السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير، نتوما وليداتكم معزمه عندكم. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم واحد البسبوسه تجي رائعه بجوج ديال الطبقات وفيها لاكريم من الوسط، تجي رائعه وزوينه ان شاء الله. نتمنى تعجبكم يا ربي، ونتمنى ان شاء الله اللي اول شاف مره هذا الفيديو يتابونا ويدير لي لايك ويخلي لي شي تعليق زوين، وتنشكركم بزاف. وندوزو على بركه الله ورسوله المقادير. Bonjour, nous sommes ici pour une nouvelle vidéo. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on est en train de faire ce gâteau qui est vraiment très bon. Suivez-nous pour les ingrédients. نبداو على بركه الله على البسبوسه ديالنا. شتي شحال تجي زوينه رائعه. عندي زلافه ديال السميده الرقيقه اللي تنديروا الحرشه. عندي واحد الشاشي ديال الفاني ديال 11 غرام. عندي 3 د البيضات. عندي لافاني، وعندي النكهه ديال الليمون، وعندي كاس د الزيت، وعندي كاس د الحليب، وكاس معمرش ديال سنيده. وهادو الكريمه اللي غادي نديرو من بعد ان شاء الله. دابا نبداو الاول بهادو. Donc pour ça, il nous faudra 3 œufs, de la semoule fine, un bol, de la levure chimique, un verre d'huile, de la vanille en poudre, de l'arôme d'orange, du sucre et du lait, un verre de lait. Et là, c'est pour la crème. بسم الله. نبداو على بركه الله ورسوله. تنهرسوا البيض ديالنا. Donc là, on va commencer par casser les œufs. غادي نطربوهم مزيان. On va bien mélanger. بغيت نقول لكم هذا الخليط هذا راه غادي نفرقوه على جوج، لان غادي نفرقوه باش باش نديرو ديك الطبقه ديال لاكريم. غادي نزيدو السكر ديالنا، غنخلي فيه واحد شويه، ما نديروش كامل. وغادي نزيد الحليب. On va rajouter le lait. Et là, comme vous avez vu, on a rajouté tout à l'heure le sucre, mais juste la moitié du verre. وهنا غادي نزيد الزيت. De l'huile. Un peu. ساهله في التحضير ديالها، خاطر دغيا تتوجد. وهنا غادي نديرو زلافه ديال السميده. Et là, on va rajouter la semoule fine. هنا عندي لافاني، غادي ندير غير راس د المعلقه، لحقاش باقي غادي نزيد النكهه ديال البرتقال. غادي ندير غير شويه حتى هو، غادي ندير غير راس د المعلقه. Donc là, on va rajouter un peu d'arôme d'orange et un peu de vanille. Nous, on en met un peu parce que cette marque, en fait, c'est vraiment, quand on met un tout petit peu, c'est vraiment fort. Donc c'est pour ça qu'on en met un tout petit peu. دابا غادي ندير هاد الخميره ديال 11 غرام. Donc là, on va mettre la levure chimique de 12 grammes. هنا راه باقيه شويه ثقيله، غادي نزيدها شويه د الزيت، وغادي نزيدها شويه د الحليب، لان خصها تجي خفيفه على هكا. Donc là, on va rajouter un peu d'huile et un peu d'eau, du lait. Parce qu'en fait, ça doit pas être un peu épais, ça doit pas être épais, ça doit être quand même un peu liquide. انا زدت نص كاس ديال الحليب، يعني نظن درت كاس ونص ديال الحليب. Donc là, on a mis la moitié d'un verre de lait. Et là, vous allez voir quand on va mélanger, la texture elle va totalement changer. Quand le lait aura bien mélangé, sera bien mélangé avec notre préparation. Donc là, vous voyez déjà que ça commence à changer de texture. صافي هي جات خفيفه هكا، خصها تجي، ما Voilà. خصهاش تجي ثقيله. Faut pas que ça soit trop épais, parce que sinon c'est pas la consistance qu'on voudrait. دابا غادي ندير المول ديالي، نرشو بهذا وندير المول ديالي ونرجع معكم باش نحضروا لا كريم. Donc là, on se retrouve quand on va le mettre dans le. غادي نخوي غير النص ديال هادشي ديالنا. Donc là, on va mettre que la moitié pour qu'on
qu'on mette la crème. Donc précision, votre four doit pas être chaud en haut, faut qu'il soit chaud juste en bas. انا هنا راني دايره المول كبير شويه، يعني نتوما يمكن لكم ديروا مول اللي هو صغير. Donc nous on a un très grand moule d'à peu près 35 cm de longueur et de largeur à peu près 15 cm. Donc voilà, comme vous pouvez le voir, c'est un très grand moule. Et voilà, donc là on met d'abord la première couche. Donc ça c'est la première couche, puis après en haut on va mettre notre crème et après on va recouvrir avec notre deuxième couche. دابا هاني غادي ندير الفران وغادي نخليها طب غير من التحت حتى طب من التحت، عاد نشعل غير واحد 2 دقائق حتى 3 دقائق من الفوق ونخرجها ان شاء الله. Donc là on va le faire cuire dans le four pour que ça cuise juste en bas et après on va le laisser on va laisser 2-3 minutes cuire en haut. Vous allez voir نوجدوا باش نحضروا الكريمه ديالنا. كاس د الحليب وغادي ندير معلقه كبيره ديال المايزينا، صراحه خصها كلها تهبط، وغادي نديرو شويه السكر، يعني كم 2 معلقات صغار حتى 3 صغار. Donc là on a rajouté le lait, la maïzena et le sucre. Donc là on va commencer par mélanger. دابا غادي نديوهم البوطه حتى يطيبوا مزيان، عاد غادي نزيدو عليهم معلقه ديال نسكافيه ومعلقه ديال الكاكاو وربعه المرصيات صغار ديال الشوكولاته. Donc là on rajoute le cacao et le chocolat et le Nescafé. ولكن دابا ما غاديش نديرهم حتى طيب لينا هاد الكريمه ديال jusqu'à que ça cuise. وغادي نرجعوا معكم ان شاء الله باش تشوفوا كيفاش غادي نديروا ان شاء الله يا رب. دابا ها هي ديال الحليب والمايزينا ديالنا طابوا شويه، دابا غادي نزيدوا عليهم نسكافيه. Donc là vous avez vu comment ça cuit, donc ça épaissit et là on va rajouter le Nescafé. Donc on va rajouter comme ça, on va tout mettre. Voilà. ونحركوها مزيان باش تذوب لنا ديك نسكافيه. Donc là on va bien mélanger pour que ça fonde. الريحه طالعه زوينه ديال النسكافيه، وغادي نزيدو دابا داك الكاكاو. Et là on va rajouter le cacao et le chocolat. ودوك 4 مرصيات صغار ديال الشوكولا ونحركوهم مزيان. Donc le chocolat on n'a pas besoin de le fondre vu qu'il va fondre naturellement avec notre préparation vu qu'elle est déjà très très chaude. Donc là vous voyez que ça change vite de couleur. Donc là on devra très bien mélanger. ودابا غادي نزيدوهم على هذيك ديالنا ان شاء الله، غادي نجبدوا ديك البسبوسه ديالنا نشوفوا فين وصلت ونزيدوهم عليها ان شاء الله ونرجع معكم. دابا هذيك لاكريم ديالنا غادي نخويوها ونحاولوا نسرحوها مزيان على الوجه، وغادي نردها طيب، وغادي نردها طيب غير من الفوق. Et donc là on est en train de mettre notre petite crème et après on va la remettre cuire parce que n'oubliez pas qu'on a notre deuxième couche. نخلي واحده طيب مزيان ان شاء الله وتاخذ حقها في الطيب ونرجع معكم ان شاء الله. Donc là on en met vraiment partout. دابا هي الكريمه ديالنا طابت، خدات الوقت ديالها ديال الطيب. دابا غادي نزيد عليها الطبقه هذه الثالثه. Donc là on rajoute la deuxième couche. وتتجي زعما رائعه. في التالي غادي نقول لكم غادي نسقيوها بواحد السيرو. Et vous allez oh pardon excusez-moi, à la fin on va mettre notre sirop. ها هو دا السيرو ديالنا اللي بغيت نوري لكم. هاد السيرو هذا وجدته بواحد العود ديال القرنفل، غير واحد العود، وعود القرفه وربع ديال نص حامضه. Donc là on aura pour notre sirop. Voilà notre sirop, je cherchais le mot. On avait juste besoin de citron, de la cannelle et ça, je ne sais pas comment ça s'appelle. غير واحد العود وتجي واحد هذاك العود ديال القرنفل. Juste un et franchement ça donne vraiment le goût. واحد المذاق عطا فيه ديجا بنتي راه ذاقته عجبها بزاف، قالت لكم ماما زوين هاد السيرو جا زوين. ها هي ديال العبوسه ديالنا والله العظيم تجي رائعه غزاله بهاد الطريقه. وهاد السيرو ديالنا انا اللي بغيت نقول لكم راه ديك الطبقه الاخرى قبل ما درت الكريمه راني حتى هي كان عليا نسقيها شويه ولكن نسيت. ودابا غادي نسقي غير هاد الفوقانيه هادي باش غادي نزينها.
بهاد السيرو. وزعما انا اول مره ندير هاد السيرو هكا، جاتني كفكره، درت فيه داك العود القرنفل، عطى واحد المذاق غزال بزاف. Donc voilà, là on est en train de mettre notre sirop. Quand on met vraiment partout, faut bien que ça soit qu'il pénètre. Voilà, donc ça va bien le boire. Et voilà. ومن بعد اللي بغى يزيد عليه اللوز، اللي بغى يزيد عليه اي حاجه، انا هنايا غادي نزوقو بالكوك. Donc là, par-dessus, vous pouvez mettre tout ce que vous voulez, des amandes, des cacahuètes, de la noix de coco râpée. Ben nous, on a préféré mettre de la noix de coco râpée par-dessus. Voilà, là on met vraiment partout. تشربوا حيت داك السيرو بارد وهي سخونه، هذاك الشيء علاش تشربوا دغيا. Donc en fait, elle boit vite parce qu'en fait, notre gâteau est déjà vraiment chaud et notre sirop est froid. Donc ça le boit vraiment. شويه هادي دغيا شربت داكشي كامل داك السيرو، ودابا غادي ندير عليها الكوك. Et d'abord, pardon, j'arrête pas de parler en arabe. Et là, on va mettre la noix de coco râpée. دابا غادي نقطع معكم واحد المورسو وغادي تشوفوا كيفاش جات من الوسط، تجي زوينه ورائعه. Donc là, vous voyez comment c'est. On a mis par-dessus la noix de coco et là, on va vous montrer quand on coupe. هي دي كيفاش جات. Vraiment, c'est très moelleux et là, vous voyez à l'intérieur le chocolat. غير هنايا خليوها تبرد مزيان في الثلاجه، تتجي فريمون رائعه زوينه بزاف. Et donc, en fait, quelque chose à vous dire, c'est qu'il faut laisser vraiment au frigo pour que ça refroidisse vraiment bien et après, vous pouvez le couper. شوف كي تجي دايره هشيشه، وداك السيرو كي تيجي فيها غزال بزاف، رائعه. نتمنى يا رب ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله، وبسلامه عليكم. Donc voilà le résultat, en tout cas j'espère que ça vous plaît, n'hésitez pas de vous abonner, liker, commenter, partager, ça nous fait toujours plaisir. Au revoir.